Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Dawai begitu. Aduh, puyeng buat pala. Belum ngopi, belum ngerokok, orang gak berduit ini. Nyari duit mana ini ya? Malak ini enak mah kalau ada bocah. Wah, bocah mana itu? Orang kenal gue baru lihat. Gue palak ah. Dulu, ya, Bang. Bagaimana lu? Kabar mari bocah baru deh, Bang. Baru mesti ya. Di rumah dulu lah, bocah baru mah. Pisan, Bang, ya, Bang. Pakai segala orang punya duit. Iya bener, Bang, tuh ada korek. Belum ngerokok pisan gue ini. Atuh nih, Bang, ini duit. Oh, lagi, Bang. Ya, salam. 20.000, Bang. Udah motor udah jalan. Oh, apa? Tolongin saya, Bang. Emang apa lo? Tadi palakin sama abang-abang ono no tadi. Dipalakin sama abang-abang ono. Iya. Emang nggak tahu gua dia? Siapa sih? Tahu ayo, samperin tuh. Ayo, ayo. Loh, Om, orangnya yang malak saya. Ini orangnya. Iya. Lu malak adek gua. Orang saya punya rokok kopi, Om. Saya udah tahu kalau itu adik-adiannya, Om. Lu makanya jangan sok jadi jagoan lo. Ora, Om. Lu nggak tahu ini adek gua. Ora. Emang lu udah punya duit? Ora. Kencang ngomongnya. Ora. Lu 15.000 kalau nggak punya duit. Jangan malak-malakin adek gua lo. Keren banget sih orang saya yang dipalak, Gi. Udah biarin nggak apa-apa. Gua tahu kok kalau rasanya orang nggak punya. Dung dung pret. Salah orang gue. Ya jadi 35.